Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu, yawng hkra myit shajin na sit shang wa ga, chyum mungga langai mi hpe hti na nngai. Nye a myit masin mahkra hte Yehowa hpe shakawn na nngai. Na a mauhpa magam nlang hte hpe ngai gawn dan na nngai. Na a majaw ngai kabu nna myit pyaw nga na nngai. Tsaw htum ai Wa e, na a amying hpe ngai mahkawn mangoi na nngai. Dai ni gaw, ma masat laban nhtoi rai nga ai hte maren, anhte hte rau dai ni, Rau sha nawku daw jau nga ai ma ni a matu laksan mungga kadun nga na re. Dai mungga hpe salang jan Htaw Shwe Hawng Nyoe kaw nna htawn tsun ya na re ai. こんにちは。 Ngwi pyaw ai shani nhtoi rai u ga. このおじさんは誰か知ってる？ このおじさんの名前はザッカイ。このおじさんはね、とっても背が低い人だって。 Ndai dingla wa a mying gaw Zake da, shi gaw grai kadun chyingtawt ai wa re. このザカイはね、エリコという町に住んでいました。このおじさんが一番好きなものが何か知ってる？ピンポン。そう、お金なの。 Ndai Zake dingla wa gaw, Yerihko nga ai mare kaw nga ai. Shi grai ra ai gaw hpa baw ta nga yang, gumhpraw re. このザカイはね、夜になると、毎日お金を出して勘定始まるんだよ。 Ndai Zake gaw shani shagu shana rai jang, gumhpraw hpe shaw nna, gumhpraw hpe hti hti re ai da. わあ、ずいぶんお金貯まったぞ。 Ala, gumhpraw grai law grai lum hkawng da sai lu. お金があれば何にも買えるし、どこも行けるし、それなのにね、お金持ちになったらみんなペコペコついてくるんだよ。だから俺様は世界一お金持ちになってみせるぞ。 Gumhpraw she lu yang, hpa mung mai mari ai, gade mung mai sa ai, sahti she rai yang gaw, masha yawng yawng majoi she gumhpu na hkan nang wa na ra ai. Dai majaw ngai gaw mungkan ting hta sahti dik hkrai wa rai hkra ngai shakut da na yaw. このおじさんの仕事は税金を取る職人です。 Ndai Zake gaw kang hta ai wa re. それなのにザカイは集めたお金の、税金というお金はね、国中の人たちが働いて国のために使うみんなのお金なの。 Kang ngu ai gaw, mungdan masha ni yawng mu galaw nna, mungdan a matu bang ai, mungdan a matu jai lang na gumhpraw re. それなのにね、このザカイはね、その集めた税金を勝手に半分ぐらい自分のものにしてしまうんだって。悪いですね。悪いでしょ。 Ndai Zake gaw, hta da ai gumhpraw ni hpe kaw na she shi gaw, sen di la na tinang gumhpraw shatai kau ai da. さあ、どうだどうだ。俺様はザカイだぞ。税金を払っていない人は早くわしにお金払いなさい。そう言っているだって。 Zake gaw, ngai gaw kang hta wa re lu, kadai ta kang gumhpraw de n bang shi ni, kang bang shi, a lwan lwan, ngai gumhpraw lwan jaw mu, nga tsun ai da. すごいでしょ。 こう言ってチビの威張り屋のザカイは来ると、町の人たちが、来たよ来たよ、嫌なやつが来たよ。いくら威張ってもちっとも偉くならないね。チビのくせにあんな大きな袋持って変な大人、嫌なやつだねと町の人がそう言ってザカイの隣から逃げてしまうんだって。 Dai zawn re, sen di sha ai chyingtawt Zake hpe, dai lu, dai lu, sa wa ra ai lu, grai n ju di ke. Chyingtawt katun sha law sa na, masha ni gumhpraw hpe sen hte di sha, gade sen di sha ni hpa lak rai na n hkyik jat wa. Katun sha law na, tingsan gaw kaba law bai hpai sa wa, ngu na, masha ni grai n ju na, Zake makau na hprawng mat ma ai da. 俺は役人様のザカイだぞ。税金をまだ払っていない人は今すぐに払いなさい。って言ってるんだって。 Ngai gaw kang hta ai, lit nga ai wa re, kang re n bang ai ni yawng, ya jang gumhpraw jaw myit, dai nga tsun ai da. お金いっぱいですか、お金もいっぱい溜まってきて、そして自分のうちにもテーブルいっぱい美味しいごちそう並んでいます。 Gumhpraw grai lu hta nhkawng wa ai majaw, shi nta kaw gaw gumhpraw ni mung grai law wa, sape kaw mung hpring hkra mu teke baw lusha ni hpe hpring hkra hkyen tawn da ai da. Rai timung, ごめんなさい。それなのに、ザカイは、ああ、つまんないな。何を食べても美味しくない。何を見てもちっとも面白くない。ああ、hpa sha yang mung n mu law. Hpa yu de myit n pyaw ai. 街中でせっかく一番お金持ちになったのに、誰も友達になってくれないな、と言ってます。 Zake gaw, shi mare hta shi gumhpraw lu dik htum, sahti dik htum re rai tim, shi hpe kadai manang, shi manang n lu ai da. Dai majaw shi gaw grai garen na, shi gaw grai myit n pyaw ai da. だから、ザカイはすっごい寂しい。寂しくてたまらないって。ある日、ザカイは町の人たちがイエス様のことを夢中で話していることを聞きました。 Lani mi na nhtoi hta Zake gaw mare masha ni Madu Yesu a lam tsun kajai taw nga ai hpe shi na ai da. ザカイは自分もぜひそのイエス様という方に一目でいいから見てみたいと思うようになりました。 Zake mung Madu Yesu hpe kalang sha pyi rai tim, mu mayu ai myit byin pru ai. ああ、そんなみんな疲れている方って一体どんな方だろう。病人にも歩けない人にも目が見えない人にも口の利けない人にも治せる方なら、わしの寂しい気持ちも治してくださるだろう。 A, dai ram yawng yawng a n-gup hta mying gumhkawng ai Zake wa, machyi masha hpe mung, lam n chye hkawm ai wa hpe mung, myi n mu ai wa hpe mung, ma-a ai wa hpe mung shamai ya lu ai nga jang gaw, nye a garen gari la ai ndai myit hpe mung shamai ya lu na kun? おい、イエス様いらっしゃったぞ。 向こう町から町の人たちの声が聞こえてきました。おい、Madu Yesu sa wa ra ai law, nga nna mare shingnawm de na marawn shaga nsen Zake na ai da. ザカイは飛び上がるように立ち上がって、その声の向こうにどんどんどんどん近づいてきました。 Zake gaw kalang ta kagat gumhtawn nna, dai nsen na ai maga de dung ding hkan kagat nang nu ai da. ほやほや、町の人たちがイエス様を見ようとぎっしり集まりました。 Dai mare kaw na ni gaw Madu Yesu hpe yu na matu yawng lam maw de pru wa na sa majaw la yu nga ma ai da. 背の低いザカイには町の人たちの背中しか見えない。 Chying tawt re ai Zake gaw dai mare masha ni a shingma hpe sha mu ai da, nau kadun ai majaw le. どうしてもイエス様を見たかったザカイは、町のそばにあるイチジクワの木に飛びをすると、すいすいと上まで登ってきました。 Zake gaw grai kadun ai majaw, lam makau kaw nga ai maihpang hpun ntsa de hkra shi lung mat wa ai. そして、たくさんしている葉の間から、そーっとしていらっしゃるイエス様を見下ろしました。 Hpun ntsa, lakung hpun ntsa, lakung lap ni lapran kaw na Madu Yesu hpe shi mu lu ai. わあ、あの方がイエス様か。 Aw, ndai wa gaw Madu Yesu re ai hka, nga na shi mu wu ai. 突然イエス様がザカイの方に向かって近づいてきました。 Akajawng sha Madu Yesu gaw Zake makau de sit wa nna, Zake hpe yu nna Zake makau de sit wa ai. ザカイ、木から降りていらっしゃい。今晩あなたの家に泊まりますからね。 Zake, hpun ntsa na yu wa rit, dai na, na nta kaw sa manam na yaw da. イエス様は今日みんなの家に泊まるかもしれないよ。いい？びっくりしてザカイはカッと頭に叩かれたように気がして、思わず知らずスルスルと木から降りてきました。 Grai mau kajawng mat ai hte Zake gaw hpun ntsa kaw na alwan sha gumhtawn yu hkrat wa ai. 本当ですか、イエス様。私のうちに泊まってくださるのが本当ですか。 Teng sha Madu Yesu, dai na nye nta kaw sa manam na re i, teng sha re i, nga na Zake san ai. ザカイはイエス様をこう尋ねてするのを聞いた町の人たちが、あんなケチな欲張り屋のザカイのうちにイエス様が泊まるはずはないと口々に言いました。 Zake gaw Madu Yesu hpe, nye nta kaw sa manam na teng sha re ni, nga na bai san ai. Dai hpe na ai mare masha ni gaw, dai daram maji lahku re, mawp lu mawp sha re, lawhpa marin ai wa nta kaw wa mi, Madu Yesu manam dam na re, nga na kahte na tsun hkat ma ai da. それを聞くとザカイはとっても悲しくなって泣き出しながら、イエス様、ごめんなさい。これから欲張りも意地悪もしませんと言ったんだって。 Dai hpe na ai Zake gaw grai myit yawn let hkrap nna, Madu Yesu e, ngai shut sai law, tawngban sai law, ya kaw na lawhpa marin ai hte masha kaw na maw lu maw sha n galaw sa na law, ngu tsun ai da. 今まで悪いことして貯めたお金、みんな取った人に返します。 Ya du hkra n tara ai hku mahkawng da ai gumhpraw hpe, la da ai ni hpe yawng bai wa na, ngu tsun ai. それを聞いたイエス様は嬉しそうに、よかったね、ザカイ。あなたにも正しい人になれって。 Dai hpe na ai Madu Yesu gaw grai kabu dik ai hte mani sumsai ai hte, ara rai sa, ya kaw na dinghpring ai masha tai wa sanu, nga ai. 私はどんな人でもみんな大好きです。だから間違ったことしている人に正しいことを教えてあげたいです。 Ngai gaw kaning re masha wa hpe mung tsawra ai, dai majaw n jaw n ang ai shut hpyit lam dam ai wa hpe tengman ai masha shatai ya ai majaw, shatai tai shangun mayu ai majaw sharin ya ai re, ngu tsun ai. まあ、綺麗な夕焼けですね。イエス様はまた別の町にいらっしゃるので、町の人たちはイエス様をお見送りに来ました。 A, grai tsawm ai jan shang ten rai sai. Madu Yesu gaw kaga mare de bai matut hkawm sa wa na re ai majaw, mare masha ni gaw Madu Yesu hpe hkan sa madat ma ai. ザカイはイエス様に泊まっていただいてからすっかり正しい人になりましたから、お友達もたくさんたくさんできるでしょうかね。 Zake gaw Madu Yesu hpe shi nta hta shara jaw let, hkrum tsup ai shani kaw na san sha tengman dinghpring ai masha tai mat wa ai majaw, ya kaw na gaw manang grai law lu wa sa na re. Chyeju kaba sai, おしまい。ありがとうございます。 Ya ndai ten kaw na, dai ni anhte na la na rai nga ai, anhte hkam la na rai nga ai mungga hpe anhte a nawku hpung a kawa rai nga ai, anhte a hpung up sara Reverend Doctor Lasuk Dat Hkawng kaw na htawn tsun na aten re ai. Tsaw htum ai Madu Karai Kasang a nga u ga law. Dai ni gaw mungkan a ma ni na nhtoi mung rai nga ai. Dai majaw ma ni hku rai nna, Karai Kasang hpe e Sunday school sara sarama ni woi awn nna woi shakawn lai wa ai nsen, ma ni na message mung anhte na lu sai, kabu chyeju dum ai Karai Kasang mung grai kabu na sai ngu na kam ai hku re. Dai ni buga shara shagu de na du sa ai kanu kawa ni yawng hte hpe Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta e hkap tau hkalum la nga ga ai hku re. Dai ni anhte hkam la lu na mungga ga baw gaw, nanhte a myit masin ban sa ai hkrum malit dai. Nanhte a myit masin ban sa ai hkrum na malit dai. You will find rest for your souls, ngu ai, ndai ga baw hte anhte n-gun jawm la ga. Mungkan masha yawng hte gaw machyi makaw hkrum ai ni hkrai re ai. N machyi ai nga gaw kadai mung n nga hku re. Machyi kaba i, machyi kaji i ngu sha re. Hkumhkrang machyi ai, machyi makaw hkrum ai ni nga ai hte maren, hkumhkrang gaw hkam ja ni nga ai. Rai timung, myit masin machyi ai ni law law nga ai. Masha law law chye tsun ma ai. Ngai gaw magam bungli, bungli galaw nna pu ba ai, machyi makaw hkrum ai dam gaw naw lu hkam ai law. Rai timung, myit masin machyi gaw ngai n dang hkam ai, nga na tsun chye ai. Karai Kasang gaw ndai lam chye ai. Yesu ndai hpe chye nga ai. Dai rai majaw gaw, hpa majaw shinggyim masha gaw myit masin machyi ai rai. Myit masin n machyi ai gaw kadai n nga hku nga. Dinghta mungkan ga gaw myit masin machyi ai majaw, mungkan shinggyim masha law law dinghta mungkan ga kaw na tawt lai mat ni nga ai. Ya Japan mungdan kaw e, 2010 ning na jahpan kaw yu dat yang, tinang hkum hpe tinang sat si mat ai, suicide galaw ai, 32000 jan re. Ndai ni hpa majaw sat si ai rai. Tsunami byin ai, nnang nawn nawn ai majaw, Fukushima maga de tsunami byin ai majaw, masha si mat ai gaw 20000 ram rai nga ai. Rai timung, hpa nsen mung n na ai, maning laning mi tup e, nsen hpa n na sha si mat ai gaw, masha gade da aw, 32000 jan re, gara mahtang grau law ai rai. 20000 hte 300 jan gaw gara grau law ai rai. 300 jan grau law ai. 300 jan si ai ngu gaw, hpa majaw si ta nga yang, myit htum mat ai majaw re. Myit htum ai ngu gaw, myit n pyaw ai majaw re. Dai majaw, myit masin, myit n pyaw hpe myit masin machyi ai, ngu tsun ai. Myit masin kraw kaw e machyi taw ai. Kraw kaw machyi taw nga, myit masin machyi taw nga hpe kadai n mu ya ai. Nang mung n lu mu ya ai, ngai mung n lu mu ya ai, Karai Kasang chyu sha mu ya lu ai re. Dai hpe anhte Karai Kasang a chyeju san san hte, dai ni gaw, ndai manghkang hpe, shinggyim masha yawng hte hkrum hkra taw nga ai manghkang hpe mahtai lu la na matu Karai Kasang kaw anhte mahtai hpyi ra nga ga ai. Madu Yesu Hkristu kaw na ndai myit masin machyi ai hpe tsi shamai ya lu na matu, tsi kaba anhte jawm hpyi la ga. Dai majaw, dai ni anhte na la lu na mungga gaw, dai ni ndai kaw e mungga kaw yu ai shaloi, ndai lam hpe myit masin machyi taw nga ai hpe shinggyim masha ni n chye da. Hpaji chye sai ni mung n chye ai da. Hpaji kunghpan mat sai ni mung n chye ai da. Grau nna gaw kasa ndai kaw e, Madu Yesu Hkristu gaw kadai hpe tsun taw nga ta nga yang, Hparishe ni, Saduke nga ni i, laika ka sara ni gaw mungkan dinghta ga kaw na hpaji hparat hkum dik htum ai ni, makam masham mung grai lu sai ni, dai hku rai nna, grai reng dik htum sai ni hpe tsun nga hku nga. Rai timung, dai ni pyi gaw n lu ai hta, hpa majaw n lu ta nga, dai ni hpe Karai Kasang gaw n hpaw madun dan ai. Kadai hpe madang hpaw madun dan ta? Ndai n mai re ai ma ni, ndai shi a sape ni hpe mahtang she, ndai makoi tawn da ai hpe i, hpaji chye dik htum ai ni pyi n lu la ai hpe, n ging n dan ai ma ni hpe mahtang she hpaw madun dan nga ai e. Dai majaw, Madu Karai Kasang Wa e, na a chyeju hpe ngai shakawn nngai law, ngu nna Yesu Hkristu tsun ai ga re. Dai majaw, hpungtang hpaji ninghkring ni grai law na, laika ndai mungga kaw na tara hkan ai ni grai law na re, grai myit su dum ai ni mung grai nga na, rai timung, dai ni hpe myit su dum sai ni hpe Karai Kasang gaw mungga n hpaw madun dan ai. Ngai grai naw ra nga ai, ngai grai naw shin la ra nga ai, ngu nna ma kaji ni na myit zawn rawng ai ni hpe mahtang she Karai Kasang hpaw madun dan ai, ndai kaw mu lu ai. Dai re majaw gaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai ni anhte gara hku yin la ra nga ta nga shaloi, ndai mungga hpe yu dat ai shaloi nan, Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe hpaw madun dan ai lam tsun nga ai. Ndai gara hku hpaw madun dan a ta? Nye Wa gaw arai yawng mayawng ngai hpe ap ya ni ai. Yesu Hkristu gaw Kawa Karai Kasang kaw na hkrung mahkrung tu matu mahkra yawng mayawng hpe ap ai hkrum lu sai. Dai majaw Yesu Hkristu a lata gaw re, Wa hta kaga dai Kasha hpe kadai mung n chye lu ai. Sumsing lamu na Kawa Karai Kasang hta jan nna, Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a Kasha re ngu hpe kadai n chye ai. Dai majaw she, Yesu hpe kamsham mu, Karai Kasang re ngu na kamsham mu ngu yang, n kamsham hkraw nna, Israela amyu masha ni dai ni du hkra rai na e, Yesu hpe hkye la madu Karai Kasang a Kasha re nga n hkap la taw nga manghkang ndai re. Dai rai na, Wa hta kaga dai Kasha hpe kadai mung n chye lu ai, dai Kasha hte dai Kasha jahtoi ya mayu ai masha hta kaga, Wa hpe mung kadai n chye lu ai. Dai majaw, sumsing lamu na Kawa Karai Kasang hpe chye na matu pyi gaw, Karai Kasang a Kasha rai nga ai Yesu Hkristu mahtang she ngai ndai wa hpe jahtoi dan mayu ai, ndai wa gaw hkye hkrang la lu yang mai ngu na, shi hku rai nna jahtoi dan mayu ni hpe she, Karai Kasang gaw dai wa hpe chye shangun ai, ndai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw Karai Kasang a mauhpa chyeju rai sai. Karai Kasang shi nan anhte hpe tsawra ai ngu gaw, Yesu Hkristu nan anhte hpe mungkan shinggyim sha law law nga lapran kaw na, anhte hpe shi a mungga jahtoi dan mayu ai re majaw, sumsing lamu Kawa Karai Kasang hpe mung anhte chye lu ai ahkaw ahkang lu la ai ni rai saga ai. Dai majaw Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai majaw, myit ru myit tsang hkrum taw nga ai shinggyim masha law law lapran kaw rai timung, dai ni anhte hpe myit masin kabu ai chyeju lu la shangun ai. Dai ni anhte hpe myit ngwi myit pyaw simsa shangun ai chyeju lu la shangun ai. Kadai re? Madu Yesu Hkristu re. Dai majaw ndai kaw e, ndai lam tsun ngut ai hpang Yesu gaw gara hku tsun a ta? Hki ba la nna lit li gun ai ni yawng hte e ngai kaw wa marit. Ngai nanhte hpe ban sa shangun na made ai. Shinggyim masha gaw myit masin n pyaw taw nga jang, myit masin machyi jang, grai ba ai da. Grai ba ai. Bungli galaw yang mung ba, n galaw yang mung ba, hkumhkrang ba gaw sa shakut ai shaloi ba, rai timung hkring jang mai ai. Rai timung, myit masin pu ba taw nga gaw, n galaw tim galaw timung ba taw nga ai. Hkring sa ten n lu ai. Dai majaw myit masin pu ba gaw grau nna hkrik dik htum ai re lu. Dai majaw dai myit masin pu ba ai kaw na, myit ngwi myit pyaw simsa lam jaw ya lu gaw ngai mahtang re. Dai majaw, hki ba la nna lit li gun ai ni yawng hte ngai kaw wa marit. Ngai nanhte hpe ban sa shangun na re. Dai ni, laban bat mi tu magam bungli, tinang na makan yi mangam hpe galaw taw ai, pu ba ai. Dai sha n-ga, mungkan ting na shinggyim masha ni a ruyak tsinyam tsindam manghkang amyu myu a majaw myit masin pu ba taw nga ni law law re. Dai zawn re ten hta, dai ni anhte laban ya shani du shaloi, Karai Kasang a man hta ngwipyaw kabu gara let ndai zawn rai na, myit masin a simsa lam lu la na matu, nawku, Karai Kasang hpe nawku na hpawng de ai shara de lu du sa ngu gaw, Karai Kasang kaw e anhte myit masin simsa na matu du sa wa ni re ngu na ni yin la ra ai. Dai majaw, ngai gaw myit sumnung nga ai hte myit gyip nga nngai, rai nna nye a kandang hpe hpai mu. Madu Yesu Hkristu gaw myit sumnung ai. Dai majaw Yesu Hkristu sumnung ai hte maren anhte mung sumnung ra ai. Rai nna Yesu Hkristu a kandang hpe hpai mu. Yesu Hkristu a kandang gaw grai li ai kandang n re ai da. Myen mungga gaw anhte buga shara shagu de nang hpyen la ni paw ta rim sai nga jang gaw, kai n dang n la re, joi 100 ram ram re i, majoi gun shangun, paw ta hpai shangun, n lu hpai jang e, kyepdin hte janggabut hte adit, n rai i, adup, sanat hte rai na adup sat rai na galaw na shangun ai zawn re na, Yesu Hkristu gaw shi a kandang hpe n hpai shangun ai. Yesu Hkristu a kandang gaw hpai tsang ai da. Yesu Hkristu a kandang gaw n li ai. Nye a kandang hpe hpai mu, nye a lam sharin la mu, ngu tsun ai. Dai majaw, nambat langai gaw, myit masin ngwipyaw ai chyeju hkam la lu na matu gaw, Yesu Hkristu kaw nna anhte sharin la ra ai. Yesu Hkristu kaw nna n sharin la ai sha rai nna, dinghta mungkan ga kaw na she masha ni kaw na hkan sharin la yang, myit masin a ngwipyaw simsa a lam gara hku mung n mai lu ai. Jumrawng ai hka hpe e lu ai shaloi grau lu jang grau e, hka hpang gara, grau lu jang grau hpang gara ai hte maren byin chye ai. Dai re majaw gaw, anhte myit masin a ban sa lam lu la na matu, Yesu Hkristu kaw nna anhte sharin la ra ai. Dai rai yang, nanhte a myit masin ban sa ai hkrum na malit dai yu. Dai majaw, Yesu Hkristu kaw na sharin la sai nga jang she, myit masin ban sa lu la na re. Dai majaw, dai ni anhte ndai lam hpe hte seng nna, mungga kaw nna anhte ndai zawn na sharin la lu hku re. Kaning rai nme law, nye a kandang gaw hpai loi nga ai da, n li ai, hpai loi ai. Nye a lit mung tsang nga ai. Dinghta mungkan ga kaw na paw ta hkan na, paw ta ni e adip rip rai na shangun hta zawn n re ngu hpe, dai hpe tsun nga ai. Dai majaw, ndai lam hpe e, dai ni gaw, anhte marai langai hpra lam hpe myit yu ga. Shinggyim masha langai hpra kaw, nang ngai kaw manghkang nga taw nga ni? Myit masin n pyaw n ngawn ai lam nga ni? Hkumhkrang pu ba ai gaw, lani mi hkring dat jang, naw mai. Myit masin pu ba taw nga, myit masin machyi taw nga hpe shamai shatsai na tsi n nga ai. Hkumhkrang hpa baw machyi yang hpa baw re, Myen mungga kaw nga ai hte maren, analgesin law, hpa law, tetracycline law, hpa nga i, grai law, paracetamol hpa gaw hpa grai nga ai. Tsi sara ni yawng, dai hpe researcher ni galaw taw nga ai. Rai timung, myit masin tsi ai nga ai tsi garai n pru ai, ngai n mu yu ai. Mu kun n chye nan, sara wun ni mung nga ai, ya myit masin tsi nga i, n mu ai. Dai majaw myit masin dai tsi gaw, dai ni mungkan ntsa kaw n pru ai. Dai ni Karai Kasang a mungga kaw myit masin tsi pru taw nga sai. Yesu Hkristu gaw myit masin a tsi re. Yesu Hkristu hpe anhte jawm sha ga. Yesu Hkristu hpe anhte jawm lu ga. Shaloi myit masin a ngwipyaw ai chyeju hkam la lu na re. Mungga kaw ndai hku rai na anhte hpe sharin la. Dai majaw ya ndai kaw e, ndai reference ka tawn da kaw na anhte jawm yu na re. Pru mat wa laika Exodus 15:26 kaw e grau tsun a ta nga, Pru mat wa laika daw ba 15 kaji 26 kaw, ngai gaw nang hpe shamai ya ai Yehowa rai nga ai. Karai Kasang gaw machyi makaw hkrum ai wa hpe shamai shatsai ya ai Karai Kasang re ndai kaw mu lu nga ai. Shakawn Kungdawn 103 kaji 3 kaw, na a ana ahkya mahkra hpe shamai ya nga ai. Mahkra nga gaw daw chyen mi hpe n tsun ai, tsep kawp shamai shatsai ya ai Karai Kasang re ngu hpe tsun nga ai. Hebre daw kaba 4 kaji, Yeremi daw kaba 17 kaji 9 kaw e, gara hku rai na, hpa majaw myit masin hpe tsi shamai ya ra ta nga yang, myit masin gaw rai yawng mayawng hta magaw htum nna, grai n hkru nga ai da. Myit masin magaw jang, hpa majaw byin a ta nga yang, myit n pyaw ai. Ya myit n pyaw ngu gaw, myit masin magaw ai majaw re. Dai hpe anhte chye ra ai. Anhte hpa majaw myit n pyaw taw nga ni ngu, myit masin magaw jang, myit n pyaw ai, myit masin machyi ai. Ya machyi magaw hkrum ai shaloi, asan hta rai na hkamja ni gaw jan rai na i, ding ding rai na hkawm ai. Rai timung, machyi sai law nga jang, hkum hpe ndai hku galaw ga, ai, machyi law nga n nga i, hkum hpe pyi gaw manai makai di kau hkra na machyi ai. Dai majaw, machyi ai ngu maka kumla gaw, magaw mat ai maka kumla re. Magaw ai gaw hpa majaw rai ta? Myit masin magaw taw nga ai da, myit masin magaw ai majaw, gade ram magaw a ta nga, arai yawng mayawng hta pyi gaw, myit masin gaw magaw htum rai nga ai. Myit masin magaw taw nga majaw, machyi ai re. Dai majaw, myit masin hpa majaw magaw a ta, yu ga. Myit masin magaw ai ngu gaw, gumlau nat e dung pyet dat nna she, n dang hkam na hpa baw rai ta nga, magaw mat ai, ndai hpe mu lu ai. Ngai moi a, ndai ya hte gaw, ndai Japan ni, ndai travelling i, hkrun lam grai hkawm na tsit lali ai shara shagu hkan ai i, namlaw namlap prut tsawm wa tsit lali ai shara de, bum de lung rai na, galaw nga ma ai. Bum shara langai mi de lung mat wa ma ai shaloi, hpa baw rai ta nga, makau grup mi gaw tsit lali ai hpun ni grai, mun gade sen hku rai na hkai da ma ai da. Tsit lali taw nga, ngai dai hpe yu shaloi she, dai hpun gaw gara hku rai ta nga, hpun ni yawng hte gaw magaw gaw re hkrai ra nga. Hpun ni yawng magaw, hpa majaw magaw a ta nga yang she, ndai hkyen hkrat ai ten hta hkyen ni e yawng hte i dip kau nna i, dai hpun ntsa gaw hkyen nau wa hte lung jawn kau majaw she, hpun gaw ding ding n lu lung mat ai sha yawng magaw mat ai nga, dai hku rai nna interpret galaw hpe ngai mu lu ai. Anhte na myit masin gaw ading sha Karai Kasang hpan da ai. Rai timung, myit masin ading sha hpan tawn da gaw, ndai Karai Kasang a ga madat sha, Satan a ga madat gaw shani kaw na, Satan e she lung jawn nna n dang n la rai na rai jang, myit masin yawng magaw mat ai. Gade ram magaw mat ai ta nga ai shaloi, arai yawng mayawng hta pyi magaw mat ai. Magaw mat jang, n pyaw mat sai. Dai majaw, magaw ai hpe malan ai kaw du ra ai. Dai n lu malan jang gaw, dai myit masin hpe gara hku di ra ta nga shaloi she, shaw kabai kau ra ai da. N lu malan jang gaw, shaw kabai kau ra. Dai ni anhte ndai kaw mu lu ai. Dai majaw Hebre daw kaba 4 kaji 26 gaw, myit kahtet timung yubak hkum galaw myit, nanhte myit naw kahtet nga yang, jan hkum shadu myit, nat hpe mung shang shara hkum jaw mu, ngu tsun nga. Dai majaw, hpa majaw myit masin magaw taw nga ta nga, nat hpe shang shara jaw tawn da ai majaw re. Dai majaw, nat hpe shang shara hkum jaw mu. Myit kahtet timung yubak hkum galaw ngu gaw, myit kahtet ai gaw, myi tsun ai magaw taw nga, myi pungman shara kaw n rai jang, magaw jang gaw, nga n pyaw sai, kahtet wa, kahtet jang hpa baw galaw wa ta nga she, pawt mayu wa ai, pawt mayu jang gaw, yubak galaw hkrup wa ai. Dai majaw gaw, hkum pawt mu, myit kahtet timung yubak hkum galaw ngu, nat hpe shang shara hkum jaw mu, ngu. Ya masha law law hpe ya myi tsun ai hte, anhte magaw ai hte myit hte, Satan e she woi magaw tawn da na, manaw manang shada hpe e gyit hkang tawn da. Ya ngai dai, ngai hpe nang dai hku di ai. Ya shara mi kaw dagwi kaw ngai hte hkrum na, ndai hku le, nang wa hpe gyit da ai. Magaw ai hte gyit tawn da jang, myit masin n pyaw, n pyaw. Manang wa gaw hpa pyi n tum yang n tum na rai tim, tinang gyit da wa gaw n pyaw dik, shana mung n lu yup ai, yup n lu sha ai, n mai yup ai nga ni, anhte na myit masin e woi magaw tawn da nna, n mai yup ai re dai hpe dum ra. Karai Kasang hpe na lam Yehowa hpe ap ya u, shi hpe kamsham, shi shabyin ya na ra nga ai shaloi, dai ni yup n pyaw taw nga ai lam ma marai n nga jang, Madu Yesu Hkristu gaw na a lam nye myit lam mahkra ap ya ga, shaloi anhte a myit masin ngwipyaw simsa ai lam lu la nna, yup pyaw lu na re, myit masin a ban sa ai chyeju hkam la lu na re, dai hpe anhte mu lu hku re. Dai majaw, ndai zawn e na malala myit n pyaw ai lam i, myit tsun ai, magaw taw nga hpe shading na matu gaw hpa baw galaw ra ta nga yang, hpri langai mi hpe i, magaw taw nga hpe shading na matu bai adup ra ai. Adup shaloi kalang kalang mung bai magaw mat, bai shading la, bai magaw mat, bai shading la rai jang, jahtum ai dai hpri ni gaw gade lang mung shading, gade lang bai magaw, gade lang bai shading rai jang, dai hpri gaw jahtum ai gaw daw mat chye ai. Anhte myit masin mung dai zawn e daw mat chye ai. Dai hpe sadi ra ai. Dai majaw dai hku n byin u ga, gumlau nat hpe shang shara n jaw ai sha, Madu Yesu Hkristu hpe mahtang up hkang shangun ra ai. Dai majaw Madu Yesu hpe up hkang shangun na matu gaw, Ezekiela daw kaba 36 kaji 26 gaw, myit masin ningnan ngai nanhte hpe jaw nna, nanhte a kraw lawang hta wenyi ningnan bang ya na nngai. Nanhte a hkumhkrang na nlung salum hpe ngai shaw kau nna ashan salum bang ya na nngai. Anhte a myit masin, dai zawn e magaw mat e, gade lashamyan mung n lu mat rai jang e, yak mat chye, nkau mi gaw nlung zawn e ja rawng mat ai. Hpa baw rai ta nga yang, n kaja lam mahkra hpe bang hkrai bang, bang hkrai bang, bang hkrai bang rai na rai jang she, di kap kap mat na htaw, Myen mungga gaw lungseng htu ni gaw gade nga i, gade chyawk zawn rai na, wa ja rawng taw gara hku n mai, dai majaw, dai hpe gara hku byeng la n lu jang, dai hpe mahtang Karai Kasang gaw anhte myit masin dai zawn ja rawng taw jang, shaw kabai kau u da, dai rai nna, Karai Kasang kaw na wenyi a ashan salum mahtang anhte hpe, nanhte hpe jaw na, wenyi a ashan salum ngu ai gaw, Yesu Hkristu hta rawng ai myit masin anhte hpe jaw ai re, Yesu a wenyi anhte hpe jaw ai re, dai wenyi lu la jang, anhte gaw myit masin a ngwipyaw ai chyeju hkam la lu na re. Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju anhte hkawn hkrang sai ni re, rai timung, gara hku rai sa ta nga yang, anhte dinghta mungkan ga kaw e naw nga taw nga ai ni re, sumsing mungdan garai n du shi ai. Dai re majaw, ndai gumlau nat a gunglau ai lam amyu myu lapran kaw anhte nga taw nga ai re majaw gaw, Yesu Hkristu hpe n up hkang shangun ai myit masin gaw, gumlau nat hpe e i up hkang shangun ai lam byin ai. Dai majaw magaw taw ai. Magaw taw jang, myit masin, anhte myit masin magaw mat jang gaw, n pyaw ai. N pyaw jang gaw, pawt mayu wa ai. Manang ni hpe i, kaja hku n mu wa, gara hku rai timung, Karai Kasang kaw na Yesu Hkristu myi hpe shakap tawn da na hkawm ai shaloi gaw, mai kaja lam hta e, masha ni yawng hte hpe တည်ဆောက်ဆရာ, gaw gap hpa byin wa ai. Ndai pawt sindawng ai a majaw awng padang lam galoi n nga ai. Tsawra shawang myit hte sha awng padang lam lu la ai re majaw, Yesu Hkristu kaw na anhte kaja ai ashan salum, wenyi a ashan salum mahtang anhte jaw na ngu na Karai Kasang tsun ai hte maren anhte dai hpe e yin la hkap la ra hku re. Dai majaw ya, Hebre daw kaba 10 kaji 16 gaw, ngai Madu nye a tara hpe shanhte a kraw lawang htang e bang da nna, shanhte a myit hta ka da na we ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw ndai lam hpe e, myit masin kaw e chyoi pra ai wenyi e up hkang ai ashan salum kaw gaw hpa baw rai na ta nga, Karai Kasang a tara hpe ka tawn da ya ai da. Dai myit masin kata gaw Karai Kasang a tara lawm taw nga sai re majaw gaw, ndai gaw n kaja, ndai gaw kaja ai, ndai gaw shut ai, ndai gaw jaw ngu hpe e chye ginhka lu ai. Dai tara anhte kata gaw rawng taw nga sai re jang, dai tara hte maren n shut n shai hkawm sa lu ai. Shaloi gaw hpa baw rai na ta nga yang, myit masin a ngwipyaw chyeju hkam la lu na re. Mahte daw kaba 5 kaji 8 gaw, myit san seng ai ni gaw a lu ma ai. Dai zawn re Madu Yesu Hkristu a myit masin hpe lu la ai sai ni gaw, myit masin san seng ai ni re da. Myit masin san seng sai ni gaw, a lu ai ni rai sai. A lu ai ngu ai gaw, Karai Kasang a man hta dik sai hku re, chyeju hte hpring tsup sai hku re. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu a marang hta e anhte gaw, a lu ai amyu byin tai na matu gaw, myit masin san seng ra, myit masin san seng ai ngu gaw, Madu Yesu Hkristu a Wenyi hpe up shangun ai asak hkrung lam rai nga ai. Esaia daw kaba 53 gaw, shi gaw anhte a tara tawt lai ai majaw, hkala nba hkrum nna, anhte shut hpyit ai majaw, ahpye alam hkrum sha nga ai. Anhte ngwipyaw nga lu hkra, shi ari ahprit hkrum sha nga ai, shi a majaw anhte mai tsai lu saga ai. Dai ni anhte myit masin machyi taw nga ai ni rai nga ga ai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu nni nkri hkam kau ya sai, zingri zingrat hkam kau ya sai, ari ahprit hkrum kau ya sai. Dai re majaw, anhte kabu lu na matu, anhte ngwipyaw lu na matu, Yesu Hkristu hkam kau ya sai. Dai majaw, anhte dai ni kabu lu ai re. Na lam Yehowa hpe ap ya u, shi hpe kamsham u, shi shabyin ya na ra ai, nga ai hte maren, Yesu Hkristu hpe anhte myit masin chye ap nawng ga. Shaloi shi anhte myit masin hpe control galaw na, ngai hpa baw ndai galaw yang, ngai ndai myit mang sa wa yang, nye Madu Yesu Hkristu ra sharawng na i, nye Karai Kasang ra na i, ngai ndai sha yang, nye Karai Kasang ra sharawng na i, ngai ndai de sa wa yang, nye Karai Kasang ra na i ngu hpe shawng myit dum nna, asak hkrung ai rai yang, shi hpe up shangun ai asak hkrung lam byin tai lu hku re. Masha gaw hkye hkrang la ai hkrum ngut ai hte, hpa mung tsinlung hkyaw rai na sai ngu n mai myit ai. Gumlau nat a gunglau kata kaw kaing naw nga ai, zadi pagadi nga taw nga ai. Rai timung, dai kata kaw na, dai hpe e lani hte lani chyoi pra san seng ai lam hte du wa hkra gaw, sanctification ngu ai i, lani hte lani daily process hpe e, Yesu Hkristu a kandang ngu ai, Yesu Hkristu a mungga hpe hpai nna, gun nna, shi hpe ap nawng nna, tinang a myit masin hpe nyet kau ai, ngu tsun ai. Yesu Hkristu a kandang hpai ngu gaw, ngai sha mayu gaw ndai re, rai timung, Karai Kasang sha shangun mayu gaw ndai mahtang rai nga ai. Dai majaw, ngai sha mayu hpe ngai nyet kau nna, Karai Kasang sha shangun mayu hpe mahtang ngai lata la na, ngai galaw mayu gaw ndai re, rai timung, Karai Kasang galaw mayu gaw ndai. Dai majaw, ngai Karai Kasang, ngai galaw mayu hpe kabai kau nna, Karai Kasang galaw shangun mayu hpe mahtang ngai galaw na ngu ai. Dai hku rai nna, chye yin la nna asak hkrung ai shaloi, Madu Yesu Hkristu kaw na shin la ai, Madu Yesu Hkristu hpe e tinang asak hkrung lam ap nawng ai lam tai lu ai. Esaia 55:2 kaw, nye a ga atsawm sha madat mara let, mai kaja ai hpe sha nna, nanhte a myit masin sau hpum ai hta awng sharawng nga mu ga, ngu tsun ai. Dai majaw, ndai gaw mungga kaw na sa wa re, dai majaw, myit masin a sau hpum ai gaw Yesu kaw rawng nga ai. Yesu hpe anhte sha ga, Yesu a Wenyi hpe anhte up shangun ga, Yesu myit ai hku rai nna, Yesu kaw sharin la nna, Yesu myit ra ai hku rai nna, anhte chye myit mang lu ga, chye hkawm sa lu ga, chye asak lu hkrung ga, shaloi nanhte a myit masin ban sa ai hkrum na malit dai. Myit masin ban sa mayu ni yawng hte rai nga ga ai. Myit masin ban sa na matu, Madu Yesu Hkristu kaw na anhte sharin la ga. Mungga madat ni yawng a ntsa hta, myit masin a ban sa ai shaman chyeju hkam la lu mu ga law. Anhte hpe mungga htawn shalai ya ai shara hpe grai chyeju kaba sai.